gideceğiz. O zaman sloganımızı bir daha söyleyelim. Kardan adam yapsak senle. Şömine yapsak senle. Kapatıyorum. Görüşürüz. Selam arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz boş koliler evimizin yeni şöminesi olacak. Evet, yanlış duymadınız. Boş kolilerle şömine yapacağız. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama bence çok güzel olacak. Çünkü ben yapmadan önce yapacağım şeyleri aklımda tasarlıyorum, plan çıkartıyorum, ondan sonra yapmaya başlıyorum. Gayet de güzel oluyorlar. Aklımda 2 senedir kolilerden sahte şömine yapımı vardı. Bunu bir mobilyacıya da yaptırabilirdim ama gerek yok. Ben el yapımı olsun istedim, kendi emeğim olsun istedim. Arkadaki yılbaşı ağacım gibi. Bizim yılbaşı ağacımız kayboldu, depodan gitmiş. Ben de topladığım dallarla birlikte bu yılbaşı ağacını yaptım. Yapımına ablam da bana yardım etti, Gülsüm. O yüzden bu ağacın bende yeri çok ayrı. Kendim yaptığım için. Bu sene de bu ağaçlarda bir patlama oldu ki 700-800 liralardan falan satışta bu ağaç. Hiç gerek yok. Dışarıdan kuru yaprakları topluyorsunuz, yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi ben dediğim gibi daha önce hiç denemedim ama videolar izledim. İnanıyorum ki çok güzel bir şömine olacak. Şöminenin aklımdaki planı burası. Ağacın yeri değişecek. Tüm aşamalarını sizinle paylaşıyor olacağım. Umuyorum ki güzel bir şömine çıkacak ortaya. Şöminenin içine de buradaki sahte şömine ışığım gelecek. Yapım aşamalarında görüşürüz. Ben iş yerinden tekrardan atık malzemelerden topladım getirdim. Bunlar şöminemizin kalan parçaları olacaklar. Herkül beni sabote etti. Bir hafta sonra iş çıkışından merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kartonlardan şömine yapıyorum. Yapacağım şömineye ihtiyacım olan malzemeler için Koçtaş'a gideceğim. Orada da izin verirlerse, eğer yasak değilse size alacağım malzemelerin, hatta örnek olsun diye birkaç malzeme daha çekmek istiyorum. Şimdi arabama bindim, yola çıkacağım. Bugün de hafif bir kar yağışı atıştırdı. Umarım çok fazla yağmaz. Ben karın yağmasından ziyade kendimiz için sokakta yaşayan canlarımızı çok fazla düşünüyorum. Onlar için inanılmaz derecede üzülüyorum. Zaten sürekli olarak açlar. Bir de üzerine soğuk eklendiği zaman kahroluyorum. Çünkü kediler ve köpekler belli bir saatten sonra açlığa dayanamayıp soğuktan donarak ölüyorlar. Ve bunu çoğumuz bilmiyoruz. Lütfen evlerinize kalan yemek suları, çorbaların içine bayat ekmek de olsa, bisküvi de olsa doğrayıp onlara verin ne olursunuz. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi Koçtaş'a geldim. İlk defa tek başıma kimsenin etkisi, tesiri, baskısı altında kalmadan navigasyonla anlaşarak insan gibi yolumu buldum. Normalde ben her navigasyonla tek başıma gidişimde muhakkak bir kayboluşum vardır. Beni bilenler bilir. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum şu anda. Ara sokaklardan getirdi beni. Gerçekten çok korktum kaybolacağım bu sefer de yine diye. Ama kaybolmadım. Kendimle inanılmaz gurur duyuyorum. Arabamı park ettim. Şimdi Koçtaş'a gireceğim. Bu arada hava harika. Gün batımı var. Size hemen onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, havaya bakar mısınız?
Karşıdan adalar görünüyor. Bu arada bilmeyenler için ben Anadolu yakasında oturuyorum. Adalara bakın ne kadar net gözüküyor. Umarım aradığım malzemeler Koçtaş'ta vardır. Var bir hayalimiz. Arkadaşlar Koçtaş'a giriş yaptım. Gerçekten uzun zaman sonra ilk defa bir mağazaya girdiğimi fark ettim. İnanılmaz mutluyum. Şimdi size istediğim malzemeleri göstereceğim. Ama... Evet. Çok güzel süs objeleri var böyle. Şunlar mesela 11 liraya düşmüş. Aa, çok güzel mumluklar. Yeni yıl için alınabilir aslında. Kırmızısı olsa harika olur bir de. Gerçekten yeni yıl için güzelmiş. Bakar mısınız? Kırılmaz vazo diyor. Aa, plastik. Gayet güzel. Bunlar da güzelmiş. Şöminemizin üzerine böyle bir dekor da alacağım. Bu da güzelmiş. Neyse, şimdi alacağım malzemelerden sapmak istemiyorum. Bu da eski ipmek. Bu da çok tatlı. Şimdi alacağım malzemelere odaklanmak istiyorum. Şimdi bana şöminemin duvarı için böyle bir şey lazım. Bu yapışkanlı duvar paneli. Bunlar aşırı kalın. Bunları yapıştıramam. Şimdi arkadaşlar bunlar güzel. Bunlar kendinden yapışkanlı. Şöyle. Ama içerisinde 2 parça var böyle. 50 lira. Biraz pahalıya mal bize. Evet arkadaşlar, benim ihtiyacım olan malzemeler aslında burası. Şöyle. Ben şu desenden arıyorum. Bundan alacağım. Şöyle. Ama bu işte şimdi fiyatlarına bakacağım. Bu mu daha mantıklı yoksa az önce gördüğünüz mü daha mantıklı olacak benim için? Hani bunu alıp boyamaktansa az öncekini de almak daha mantıklı gibime geliyor. Şimdi bunlar da tavan olarak geçiyor ama tavanlarda da desem böyleyse bu benim işime yaramaz. Az öncekiler burada da varmış. Hiç o kalabalığa girmenin anlamı yok. Bu arada Koçtaş kalabalık arkadaşlar. İnsanlar evlerde sanırım kendini yapılara verdi. O aynalar da çok güzel. Bunlardan. Ne projesi yine? Şömine. Arkadaşlar şöminemin üzerine böyle bir ayna güzel olmaz mıydı? Gerçekten. Tozunu görmeyin. Çok güzelmiş. Bu 110 lira. Bu arada bu rengi de var. Aynalarda da 3 al 2 öde fırsatı varmış. Bu tarzda bir şey düşünüyorum gerçi ben onun üzerine. Hatta onun şöyle bir rengi de var. Hatta bu boyu da var. Bu boy daha uygun. Aslında ben koridora çıta uygulaması yapmak istiyorum. Ama Nuri ne der bu konuda hiçbir fikrim yok. Ama ben çok izliyorum bu çıta uygulamasını.
Bir şeyler kanıma giriyor. Girmiyor değil. Bakın şimdi koridora da çıta uygulaması buymuş. Şu arkadaşlar. Böyle ince oluyor işte. Neden olmasın? Olabilir, ortaya böyle bir çizgi. Hoş da durur aslında. O ya da böyle bir şey. Minnoşko olabilir yani. Ki uzun da bu. Yapsam bir çılgınlık. Hı. Bu arada şöminenin ayakları için buradan şöyle bir şey alacağım sanıyorum ki. Bunlardan değil, bunlar değil, bunlar da değil. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, ben Koçtaş alışverişimi yaptım ve eve geldim. Arkadaşlar şöminemizin son aşaması budur. Şu an çıtalarını yapıştırma aşamasındayım. Ön tarafa çıtasını yapıştırdım ama ben bu tarafını kısa kestiğim için olmadı. Gittik Koçtaş'tan yeni bir çıta daha aldık. Sıfırdan bunları Nuri bana tam kesti boyunu. Şimdi hepsini yapıştıracağım. Sıcak silikonla orasını yeniden kaplayacağım. Mermer deseniyle. Herkül. Öğretmenim. İlk öğrencin. Evet arkadaşlar, videoyu size karanlık modda açtım. Evde şu anda hiç ışık yok. Şöminemizin bitmiş halini görüyorsunuz şu anda. Biz tek kelimeyle bayıldık. Gerçekten bir şömine el yapımında bu kadar mı güzel olur? Maşallah diyeyim. Gerçekten emeğimiz çok fazla. İlk önce aç hayatım. Patatatam. Ben tabii bunların yapım aşamasını hızlı bir şekilde çektim hepsini size. En son bitmiş halini artık bu gece dayanamadık ve bitirelim dedik. Ama yorulduk çünkü yoğun çalıştığımız için buna sadece hafta içi akşamları zaman ayırabildik. Ama gerçekten çok güzel oldu ya. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Sade ve şık, tam istediğimiz gibi bir şömine yaptık. Gerçekten mükemmel oldu. Bu ağaç parçaları bayramda Kerpe'ye, ya eski Kerpe'ye kamp kurduk. Orada ablamlarla çok mükemmel bir kamp geçirdik orada da. Onun da videoları vardı. Eklerim hatta. Ondan da bir video yaparım. Botumuzla insanların gidemeyeceği, ulaşım olmayan kara parçasından koya gittik. Koydan topladığımız parçalar bunlar. Yazın bahçede de büyüklerini kullanıyorum bunların. Şöyle detaylarını göstermek istiyorum size. Bu şöminenin tüm maliyetini hesaplayacağım. Sadece maliyet olarak bu arada şu dışı,
şu içindeki kaplaması ve şu çıtasına para verdik. Değil mi hayatım? Başka bir şeyine para vermedik. Bir de şu mermer kaplamaya. İşte mermer kaplamaya. Mermer kaplama içindeki folyosuna. Işığı zaten bizde vardı. Daha önce de söylemiştim. BİM'den almıştık onu. O da kamp görünümlü ışık. Şöyle. Yok, ben onu BİM'den almadım. İnternetten aldım. İnternetten mi? Pardon, yanlış bilgi. İnternetten alınmış. Onun da linkini videonun altına eklerim. Bunlar da kendinden yapışkanlı. Bu şekilde. Bunlar da hepsi Koçtaş'tan. Bu çıta da Koçtaş'tan. Bunlar Dilara'cığımın hediyesi. Bunları da nereden toplamıştım ben? Balıkesir'de nereye gitmiş? Altınoluk'tan mı? Akçay'dan. Akçay'dan toplamıştım. Gittiğim her yerden bir şey toplama huyum olduğu için. Evet arkadaşlar, bizim şöminemiz bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey varsa şöminenin yapımıyla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap veririz. İsterseniz gelin bir de böyle. Şu aynada çıkalım. Zaten çıkıyorsunuz oradan. Seni kaçma. Evet. Yapımda ve yayında emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Şöminenin yapımında en çok emek tabii ki de Nuri'nin. Ondan sonraki emek Sena'nın, bana katlandığı için sinir harbime. Yani gerçekten ortaya şu kadar muntazam bir şömine çıkacağını bekliyor muydunuz? Çok Yok, başarılı. koyunca cidden güzel oldu yani. Yani bir anda evin havası değişti. Çok ciddi söylüyorum. Ayna zaten benim aynamda. Kendi banyomda takılıydı, makyaj aynam. Onu da buraya getirdik. Bir anda holün, antrenin havası değişti. Bizim evimizin en büyük avantajı antremizin artı bir oda kadar büyük olması. Ya çok iyi. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Gerçekten. Buraya kadar sıkılmadan bizi izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi ne yapsak senle? Çok güzel oldu ya. Evet, duygu ve düşüncelerini alalım. Duygu ve düşüncelerim, çok mutluyum. Ortaya böyle mükemmel bir şömine çıkacak asla beklemiyordum. Ayağımda çektiklerimle birlikte bitirdik bu şömineyi. Bugün Perşembe, inanılmaz yoğun bir günden çıktık. İş temposundan, ama durdurabilmeden dayını yattı, yataktan kaldırdım, ışığı yaptırdım. O kadar sabırsızlandım artık ama gerçekten süper oldu. Çok muntazam oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinize birden. Hayatım sana emeklerin için, Senacığım sana da Ay, ağlayacak şimdi. bana katlandığın için yaparken. Çünkü ben yaparken. Ne mi böyle buraya? Dönmüyor. Biz gidelim. Hadi gidelim. Hadi gelin. Ben yaparken aşırı titizlendim ve panikledim. Yapışkanlar olmadı. Bir yerde de hatta sinirlenmiş de olabilirim. Kırmış da olabilirim size. Ya. Ama sonunda başardık. Evet, güzel çok oldu. güzel oldu. Kızım da sev, kızım da sev. Anneciğim. Herkül. Erkek. Erkek kim? Artık şöminemiz var. Erkek kim? Evet arkadaşlar, bu arada şömine yapmak hiç zor değilmiş. Ben bir ara başaramayacağız diye böyle bir düşündüm. Ama sonradan dedim ki Gülten, hayır, bunu da Dışı sizi, yapacaksınız. içi bize. Yani evet, evde küçük çaplı bir kaos çıktı ara ara. Çıkmadı değil. 3. Dünya Savaşı. Ama ortaya böyle mükemmel bir şey çıkınca, bir de el emeği olunca yani çok mükemmel. Bu Maşallah duygu, diyelim. düşünce, Maşallah. taşıyalım. Bu duygu, düşünce gerçekten çok güzel. Emeğimiz var ya. Hazır alsaydık bu kadar hoşumuza gitmezdi belki. Bugünün tarihi ne? 21 Ocak, Perşembe, 21 saat... Ocak 2020 Perşembe saat... 2021. 21. Ben 2020. Saat kaç? Saat tam 23.47 ve biz yarın sabah erkenden kalkıp işe O gideceğiz. zaman sloganımızı bir daha söyleyelim. Kardan adam sen ne? Şömine yapsak sen de. Kapatıyorum. Görüşürüz.